Hava filtre emiş borusu zamanla şu körük gibi olan bölümlerden yırtılabiliyor. Fotoğrafta göstereceğim gibi burayı bantla ya da değişik malzemelerle sararak yapmaya çalışıyorlar. Yani aslında en güzeli bu borunun yenilenmesi, ama bulunmuyor her zaman bu tarz parçalar, ya da bulunduğunda da çok pahalı olabiliyor. Ben bulamadım. Bulsam yenileyebilirdim ama çok detaylı da araştırmadım. Daha sonra kendimce bir çözüm geliştirdim. Bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi fotoğraflardan daha iyi anlaşılacak. Bu bölümlerde tamamen malzeme kopmuştu, birbirinden ayrılmış durumdaydı. İnşaat teliyle bu kopan parçaları birbirine birkaç noktadan delerek ve penseyle bükerek dikiş attım, yani bir nevi birkaç noktadan. Daha sonra telin fazlasını kestim ve Dyson sanayide tamiratta kullanılan çok sağlam bir silikon, Dyson marka silikonla üzerini silikonladım. Yani tel zorladığım zaman geri kopmasını engelleyecek. Bunun dışında da hiçbir boşluk kalmaması için de Dyson silikon sürmüş oldum. Bu silikon ısıya vesaire soğuğa sıcağa dayanıklı bir silikon. Bu şekilde en azından bant sarmaktan daha iyi olan bir yöntemdir. Yenisi bulunamıyorsa böyle bir yöntemle bu çözülebilir.